stand borok Dokhin Twiwandalo joto neta phai kok salaikha. Salai phai borokno public rok sungkha. Sungwi borok kuno soduttor rimaliya. Aboni bagwino public rok saka, jehetu Tipra Mothani candidate kwrwi, chwng CPM ni candidate no vote riwi pass khlai phano, bo kuno din sorkar gothon khlai manya. Aboni bagwino je jaga sorkar, chwng arono tongnai hinai, BJP no vote rinai hinai, Tipra Mothani borok decide khlai baikha besir bhag. Masa musu hwnkhe je borok CPM ni phainai, bo khe nogo aswk tongnai hinai, borok praino salaimani abono ang khanakha. Aboni bagwino ang miya bo ang Amit nogo thango, tini bo thango, bo nije bo saka, tini jesa khlai phano oro tai CPM jehetu phaiya ba. Omiyo bolte sa Tipra Mothani candidate wngnai. Wngnai, je candidate wngnai. Bo saka, chini je Tipra Mothani borok rok automatically sajakya phano borok BJP no vote rinai hinwi borokni uansukmung bahai tongo. Aro je borokni Supremo Maharaja borok kuno direction riya, direction riyani bagwi borok puzzle wng tongkha biyang thanani biyang thangya. Aboni bagwino hino anchalik dol je Tipra Motha, abo kuno disa kwrwi, abo kuno niyom kwrwi, abo kuno rules regulation kwrwi, route map kwrwi, i dophano bo jaga thangwi tlang thanani aboni kuno route map kwrwi, aboni bagwino chwng national party no tongsinai hinwi already borok phai phaibo joining tabuk riwi tongo. Borok meeting khlai thangmani oboni ulo tai kuno meeting khlai liya. Kaisa kuisa borok door to door kok salai tongo, kintu proshno jodi sungjak kaham khe borokni voter rok bai. Chwng tabuk norok neta rok phaimani, chwng bo jaga vote rinai sadi. Sir, norok to sai ma klangnai hinkhe borok sai manya, abo chwng ulo sapayan hinwi. O ul ba bodino sai manya. Sir. Baksa baksa khe sao, norok nokni mote khlai norok ridi, karon je jaga sorkar arono ridi rok hinwi borok gujamil rok ri baksa sai. Sir, norok to pura confidently sao. Tabuk porjonto kuno clear picture kwrwi. Chwng 100% confirm. Chwng already pass wngjak, chwng 10 hoite 15 hajar voter kwbangni vote bebodhanai chwng jitina bagwi se chwng khlai. Sir, norok to pura confident twi sao, pura confident. Chwngno BJP no borok support khai tongo Tipra Motha no. Aboni bisingo yang tei babisa tongo Congress bai CPIM jot. Borok bai phano bisingtwi kok salai mano bole. Congress bai CPIM ni Tripura rajyo tai kuno ostitto kwrwi, Bharat borsho se ostitto kwrwi. Je borok CPIM bai Congress khlainai hinkhai borok political estimate khlai maya borok rok se. Future plan khlai maya, future nahai na rwngya. CPIM bai Congress Tripura rajyo tai kwrwi, kuni din phao phaiglak. Hambai.